Quand il ouvrit la porte, tous les yeux se tournèrent vers lui. « Que me voulez-vous » dit-il. Laurent était assis à califourchon sur une chaise devant le feu. « Il faut que je sache si c'est décidé ou non pour demain matin, » dit Laurent. « Demain. » Il regarda autour de lui. La pièce sentait la lessive et la soupe aux choux. Madeleine fumait, les coudes sur la nappe. Denise avait un livre devant elle. Ils étaient vivants. Pour eux, cette nuit aurait une fin. Il y aurait une aube. Laurent le regarda. « On ne peut pas attendre, dit-il doucement. C'est à 8 heures que je dois aller là-bas. Si j'y vais. » Il parlait avec précaution, comme à un malade, naturellement. Il savait qu'il fallait répondre, et il ne pouvait pas répondre. « Écoute, viens me voir en te réveillant, tu n'auras qu'à frapper. J'ai besoin de réfléchir. »« Entendu, je frapperai vers 6 heures, dit Laurent. »« Comment est-elle » dit Denise. « Pour l'instant, elle dort, dit-il. » Il marcha vers la porte. « Appelle si tu as besoin de quelque chose, dit Madeleine. Laurent va aller se reposer, mais nous restons là toute la nuit. » Merci. Il poussa la porte, décidé. Les yeux sont fermés, un râle s'échappe des lèvres, le drap se soulève et retombe. Il se lève trop. La vie se fait trop visible, trop bruyante. Elle peine, elle va s'éteindre. Elle sera éteinte à l'aube, à cause de moi. Jacques, d'abord, et à présent Hélène. Parce que je n'ai pas aimé, et parce que je l'ai aimée. Parce qu'elle s'est approchée si près, parce qu'elle est demeurée si loin. Parce que j'existe, et elle, libre, solitaire, éternelle, la voilà asservie à mon existence. Ne pouvons pas éviter le fait brutal de mon existence, rivée à la suite mécanique de ces moments. Et au bout de la chaîne fatale, atteinte au cœur d'elle-même par l'acier aveugle, la dure présence de métal, ma présence, sa mort. Parce que j'étais là. Opaque, inévitable, sans raison. Il aurait fallu ne jamais être. D'abord Jacques, à présent Hélène. Dehors, c'est la nuit sans réverbère, sans étoiles, sans voix. Tout à l'heure, une patrouille a passé. À présent, plus personne ne passe. Les rues sont désertes. Devant les grands hôtels et les ministères, des factionnaires montent la garde. Rien n'arrive. Mais ici, quelque chose arrive. Elle meurt. Jacques d'abord. Encore ces mots figés. Mais, dans le lent écoulement de la nuit, à travers d'autres mots et les images passées, le scandale original découle son histoire. Il a pris la figure particulière d'une histoire, comme si autre chose avait été possible, comme si dès ma naissance, tout n'avait pas été donné. L'absolue pourriture cachée au sein de tout destin humain, tout entière donnée à ma naissance, et tout entière présente dans l'odeur et la pénombre de la chambre d'agonie, présente à chaque minute et dans l'éternité. Aujourd'hui et de tout temps, je suis là, j'ai toujours été là. Avant, il n'y avait pas de temps. Dès que le temps a commencé, j'ai été là, pour toujours, par-delà ma propre mort. Il était là, mais d'abord il ne le savait pas. Maintenant je le vois, penché à la fenêtre de la galerie. Mais lui ne savait pas. Il croyait que le monde seul était présent. Il regardait les verrières encrassées d'eau montée par bouffées, une odeur d'encre et de poussière, l'odeur du travail des autres. Le soleil inondait les meubles de vieux chênes, tandis que les autres d'en bas suffoquaient dans la lumière terne des lampes à abat-jour vert. Tout le long de l'après-midi, les machines ronronnaient, monotones. Parfois, il s'enfuyait. Parfois, il restait longtemps immobile, laissant le remords entrer en lui par les yeux, par les oreilles, par les narines. Au ras du sol, sous les vitres sales, l'ennui stagnait. Et dans la longue pièce, aux murs clairs, le remords s'étirait en volutes douceâtres. Il ignorait que par le bassiste, les ouvriers pouvaient apercevoir en levant la tête son visage frais et sage d'enfant bourgeois. La moquette bleue, située la cuisine au reflet cuivré, exaltant une bonne odeur de lard fondu et de caramel, dans le salon bruissaient des voix lisses comme la soie. Mais dans le parfum des fleurs d'été, dans les flammes crépitantes de l'hiver, douillé, inlassablement le remords rondait. Quand on partait en vacances, on l'abandonnait derrière soi, sans remords.
Les étoiles filaient au ciel, les pommes craquaient sous la dent. L'eau douce mouillait les pieds nus. Mais dès qu'on rentrait dans l'appartement embaumé, bon,